Shwmae pawb a chroeso i ymchwil ar y Gweill gyda fi eich chyflwynydd Jonathan Davies. Yn y bennod heddiw, mae Maisie Edwards, ymchwilydd PhD o Brifysgol Abertawe yn ymuno â ni drafod ei phrosiect PhD sy'n edrych ar defnydd y Gymraeg mewn cyd-destunau meddygol. Felly, dewch dyn ni wrth i ni glywed mwy am ymchwil Maisie. Shwmae Maisie, sut wyt ti? Ie, fi'n good diolch, chi'n iawn? Ie, alright, ie. Reit, so diolch yn ddod i drafod ymchwil. Fel efallai ydych chi'n gwybod, ni'n dechrau pob pennod o bodlediad gan sôn am ein wythnosau yn y byd ymchwil. So beth wyt ti wedi bod yn neud dros y kind of wythnosau diwethaf? Beth wyt ti wedi bod yn gweithio arni? Ie, beth sy'n digwydd? O na, diolch am gael fi. Chi'n gwybod, mae pasg newydd fod, so mae fi weid. Sa'i di neud lot dros y diwrnodau diwetha. Hyn o bryd fi yn fy hydydd flwyddyn. So, fi'n trial tynnu pethau at ei gilydd tyma bach. Beth fi wedi bod yn neud yn ddiweddar yw lot o fel trawsgrifio cyfweliadau sy'n cymryd ache. Ac ache. Lot o dadansoddi fel rhai o'r trawsgrifiadau ar gyfer gwahanol prosiectau. A hefyd, achos bod fi wedi bod yn cynnal fel surveys o holiaduron Ie. ac arolygon, fi wedi cael lot o ddata fel eitha qualitative o fel boxes testing. So fi wedi Ie. bod yn mynd trwy rheina gyda fy archwilio a ni wedi bod yn trin a thrafod hwnna. Sut wyt ti'n mynd ati i drosgrifio? Wyt ti'n just yn neud y manual neu like y trosgrifio? So, i ddechrau, so nes i wneud gradd meistr i ddechrau, a nes i y mwyafrif dros Zoom neu Ie. gyda fel dictaphone. Ie. A wedyn trawsgrifio nhw, wrth dim wrth law, ond fel teipio nhw lan. A wedyn wrth siarad y pobl, oedd pobl yn gweud, bydd rhaid i ti ddefnyddio Teams, achos bod y mwyafrif o cyfweliadau trwy'r Gymraeg, o'n nhw'n gweud, mae Ie. Teams yn well na beth mae'r llywodraeth yn defnyddio. So, i fi wedi bod yn defnyddio meddalwedd Teams, sydd ychydig bach yn well, ond mae acenion Cymraeg yn amrywio gymaint. Ie. Neu sa'n siŵr beth yw os ta fel y ffordd mae pobl yn siarad, dwi ddim yn gweld bod o reidrwydd yn wel, mae'r strwythur yn well fi'n ffindo, ond mae fe dal yn eitha heriol, a mae'n cymryd tipyn o amser i shifto trwy paragraffau i gyd. Felly, Teams i fi'n di bod yn defnyddio, a wedyn os mae pobl moyn cyfweliad wyneb i wyneb, fi'n wedyn yn tueddol o ddefnyddio dictaphone. Ie, dyna beth o'n i'n ffeindio, achos nes i gasglu rhan fwy o fy nat wyneb i wyneb. So dwi wedi wneud oriau o grwpiau ffocws a cyfweliadau. A roedd yn swnio fel syniad really great ar y pryd, pan i'n na i 20 grŵp ffocws gyda plant. A wedyn oedd rhaid i fi dod at y pwynt lle doedd trosgrifio yn digwydd, a wedyn ti'n sylweddoli mae 15 munud yn cymryd awr i drosgrifio. A wedyn ti'n edrych, mae 20 awr dy ti, a ti'n Mae'n really heriol. Ie. O'n i ddim yn sylweddoli, wel, o dy fi syniad o ran achos y gradd meistr, ond achos bod fel, fel i chi'n gweud, gymaint, chi'n cael trafodaethau hir, a fi jyst yn gweld fel, weithio ni fel yn edrych yn ôl, falle dylen ni jyst cytogi rhai o'r cyfweliadau, cadw nhw at rhyw fel, hyd, ond hwnna fi'n gweld mae'n di bod yn heriol, a mae jyst yn hynod o time consuming, mae'n cymryd lan lot o amser, a fi'n goffo fel dynodi hyn o amser ato fe, achos mae pen fi jyst yn ffrio. Os fi'n parhau i wneud y trwy'r dydd, yn trial cadw fel falle bore neu prynhawn i wneud hwnna, ond mae jyst yn cymryd oriau. Ie. Wyt ti'n ffeindio, wyt ti'n mynd mewn i... Oedd oes swyddfa gyda ti yn Abertawe i fynd ati? Fi'n really ffodus, actually, a fi wedi bod yn adlewyrchu ar hwn yn a lot yn ddiweddar. So, fi wedi seilio, mae goruchwiliwr fi yn yr ysgol fyddegaeth, a mae hi yn biocemegydd? Mae'n biochemist, ond mae hi wedi fel cymryd diddordeb yn y maes yma, sef fel y Gymraeg o fewn gofal iechyd. So mae
ymchwil fi, wel mae goruchwiliwr fi wedi seilio yn yr ysgol fyddegaeth ym Mhrifysgol Abertawe. Felly, yn y swyddfa gyda fi, mae pawb yn mynd mewn a mas i'r lab. A wedyn i fi, so maen nhw mewn pob dydd mwyaf, wel, yn bennaf pob dydd trwy'r dydd, fel 9 tan 5, 8 tan 4, mae'n amrywio. A wedyn fi nawr wrth y ddesg trwy'r dydd yn gyson, a mae pobl mewn a mas. A fi wedi bod yn rili ffodus o ran y pobl fi wedi cwrdd trwy'r swyddfa, fel fi'n teimlo bod ni'n dod ymlaen yn dda. A ie, mae fe wedi bod yn profiad lyflu. Mae'r PhDs di newid lot, mae pobl di benni, a wedyn masters yn dod mewn, mae gwahanol postdocs o gwmpas ni hefyd sydd, fi wedi bod yn really lwcus o ran y pobl fi wedi cwrdd, so allai ddim cwyno fyna o gwbl. A mae fe hefyd yn really bwysig o ran y bywyd cymdeithasol, achos chi moyn gallu rannu profiadau yma pan ych chi'n neud PhD, mae fe mor, mae'n gallu bod yn really unig, yn wedi os mae pobl i fi'n gweithio gyda, maen nhw'n trial o fod yn gysylltiedig gyda grŵp lab, ond o ran yr ymchwil i fi'n neud, a fi'n siŵr bod chi'n gallu uniaethu, chi sy'n neud yr ymchwil, a falle mae goruchwiliwr gyda chi, ond dim ond falle ti a'r goruchwiliwr sy'n edrych ar y maes yma, neu yn rhan o'r gwaith ymchwil yma. Ond mae'r pobl i fi yn gysylltiedig gyda yn y lab, wel, yn y swyddfa, mae dyn nhw grwpiau lab, a maen nhw'n trin a trafod lot sydd yn diddorol i weld. A fi bach yn genfigennus os fi'n fod yn onest, ond mae'n really cool, a fi wedi bod yn really lwcus i gwrdd â pobl da. Fi'n ffeindio'r un peth. Nid criw enfawr ydy sy'n gweithio yn y swyddfa yng Nghaerdydd ar y foment, ond mae digon ohono ni gael rhyw fath o gymuned sydd yn really helpu. Ni'n gweithio yn yr adran yn Ysgol y Gymraeg, so wrth gwrs ni gyd yn gweithio ar un prosiect ein hunan, so mae'n neith weithiau i kind of cael just pobl o gwmpas ti i helpu. Achos fi'n ffeindio fe'n, wrth trawsgrifio, fi'n ffeindio fe'n really anodd i ganolbwyntio. Just cael pobl o gwmpas ti yn gweithio really yn helpu ti. Wy'n nabod pobl sydd ddim a swyddfa, so nhw'n gallu mynd yn rhywle. A wedyn maen nhw'n ceisio trawsgrifio a neud popeth really boring yn coffee shops a dy ddim yn un peth nag we. Na, dyw e ddim o gwbl, a fel chi'n gweud, mae cael y gymuned na yn, mae'n ysbrydoli fi weithiau, a maen nhw'n cadw fi ar track, mae rai nhw'n gweud fel, ni'n neud lot o siarad, ond weithiau mae pobl fel, na, come on, mae eisiau ni'n neud gwaith, ni'n neud hanner awr o waith, a wedyn, allan ni gael chat bach, neu ewn ni am coffi bach, neu ni'n neud hanner awr neu awr nawr, a mae fe'n cadw chi yn mynd, mae fe'n cymhelliant i cadw mynd, a weithiau maen nhw'n na, mae'r pobl sy'n neud y gwaith lab, maen nhw weithiau mewn yn really gynnar yn y bore, neu really hwyr yn y nos, so mae wastad rhywun na, mae fe'n, mae di cadw fi mynd, a fi'n really gwerthfawrogi nhw fel criw. Ydy pawb, so beth yw, o ran nifer y siaradwyr Cymraeg, ydy pawb yn siarad Cymraeg yn swyddfa, neu, so mae hwnna'n gweithio? Mae hwnna'n pwynt da, so, mae cwpl wedi bod yn siaradwyr Cymraeg, ond yn benna mae fe'n criw Saesneg, ond i fi'n teimlo fel, so mae fe'n actually really funny, mae tipyn o'r goruchwilwyr yn siarad Cymraeg, a rai di siarad, so mae amrywiaeth o ieithoedd, mae rai yn Eidaleg, rai yn Gymraeg, mae cymuned Cymraeg i gael ar y llawr yn sicr, yn enwedig achos mae rai yn gwneud gwaith ymchwil trwy'r Gymraeg dan arf y coleg, a rhai just yn digwydd bod yn siaradwyr Cymraeg. Mae'n hyfryd gallu defnyddio fe yn y byd gwaith neu byd ymchwil hefyd. Dwi'n ffeindio, wrth gwrs, wi yn rhyw fath o echo chamber yn Ysgol y Gymraeg, achos mae rhan fwyaf o bobl sydd yn gweithio yn ein swydd hynny, maen nhw'n siarad Cymraeg achos maen nhw'n gwneud PhDs yn y Gymraeg, ond mae'n ddiddorol i glywed faint o bobl sydd actually yn gwneud ymchwil yn y Gymraeg, tu allan i adrannau Gymraeg, rhan y wlad. Mae'n really bwysig, achos, a fi'n teimlo fi o hyd yn gweud hwn, ond fel, mae actually clywed y iaith mewn meysydd gwahanol a meysydd arbenigol a mewn gwaith ymchwil yn really bwysig. Fel,
ni'n tueddol o falle cysylltu'r Gymraeg gyda ysgol, weithie fel falle bywyd cymdeithasol, cerddoriaeth, falle fel chwaraeon, ond actually ma' Mm. gweld a clywed e yn y byd academaidd uwch beth yw'r gair? Y addysg uwch Ie. yn rili bwysig hefyd. Ma' fe'n ie. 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 Na, wy'n cytuno ti yn llwyr. Ond beth am i ni nawr troi at dy ymchwil di, achos dyna pam ni yma. So dyma dy gyfle i disgleirio. Time to shine, fel petai, Maisie. Dyna ti. So, Oh wyt ti gosh. eisiau just cymryd kind of eiliad i esbonio beth ydy dy PhD? Be wyt ti'n neud? Na, mae'n iawn. So ma'r i fi wedi fi fel myfyriwr fi yn yr ysgol feddygaeth yn cyfadran rhywbeth fel cyfadran life sciences, os fi'n onest, sa'n cofio'n llwyr beth yw'r Ie. teitl cyfan, ond fi yn yr ysgol feddygaeth yn Prifysgol Abertawe, ond ma' gwaith ymchwil fi yn fwy i wneud efo gofal iechyd a Mm. defnydd y Gymraeg o fewn gofal iechyd. So beth 'y fi'n tueddol o gweud ar hyn o bryd i bobl yw ma'r doethuriaeth yn archwilio defnydd y Gymraeg o fewn gofal iechyd. A ma' fe'n i fi ma'n swnio'n eang. Ma' pobl sydd falle ddim yn gyfarwydd 'da'r maes yn gweud, ma' hwnna'n rili niche, ond i fi ma' hwnna'n eitha eang achos ma' cwpl o prosiecte wedyn i fi 'di trial fel ma' nw bach mwy arbenigol. So pam ddechreues i'r doethuriaeth, yym oedd y doethuriaeth i fod edrych ar a yw falle cyfrwng iaith, ymgynghoriadau neu fel apwyntiadau cleifion yn cael effaith ar fel canlyniadau iechyd cleifion. So ydyw e'n cael effaith falle ar canlyniadau gwaed fel pwysedd gwad, a oedd cwpl o fel dangosyddion iechyd eryll. So 'na beth oedd fel syniad goruchwiliwr fi. Ie. A oedd hwnna 'di seilio ar papur oedd yn dod o fel yy yr Unol Daleithiau oedd yn edrych ar poblogaeth Sbaeneg. Mhm. Ond nawr ma' hwnna 'di symud ymlaen, so ma' gyda ni dal hwnna, a ma' hwnna 'di kind of tico mlan ar hyd y PhD, Ie. ond o'n i'n gweld oedd hwnna'n mynd yn rili araf, oedd lot o heriau 'da fel cydlynu a roi'r prosiect 'na at ei gilydd, a fe'n cymryd lot o amser a o'n i dechre becso fi ddim yn mynd i ga'l unryw beth fan hyn, a o'n i ddim cweit yn Ie. sylweddoli fi'n credu pam dechreues i beth oedd natur yr ymchwil a ble oedd e'n mynd i fynd. Mhm. So yn y cyfamser nethon ni roi cwpl o prosiecte eryll at ei gilydd, a ma' un o rheina yn edrych ar defnydd y Gymraeg yn benodol o fewn gofal lliniarol a gofal diwedd oes. So fi 'di bod yn cyfweld a cynnal fel holiaduron gyda Ie. staff sydd yn gweithio o fewn y maes gofal lliniarol. Ma' hefyd rhywbeth tebyg wedyn yn edrych ar y Gymraeg o fewn fel gofal profedigaeth. So fel ma' pobl falle yn prosesu marwolaeth neu profedigaeth a Ie. pan bod angen wedyn y cefnogaeth 'na trwy gyfrwng y Gymraeg. Ie. A wedyn hefyd rhywbeth tebyg arall yn edrych o fewn cartrefi gofal. So ie, fi'n tueddol o defnyddio'r analogy fel ma' lot o pies gyda fi neu peas Ie. yn pobi yn y ffwrn, a ma' lot i fel chwarter pobi a rhaid i fel hanner pobi. So ie, ma' cwpl o pethe'n mynd mlan ar yr un pryd fel 'ych chi'n gallu gweld, ond ie, 'na lle fi arni ar hyn o bryd. So ma' cwpl o prosiecte eryll a fi'n gobeithio fi 'di dechre sgwennu lan daeth e gyd at ei gilydd a tynnu mewn fel fi'n gobeithio fel bach o jigsaw. A fi'n dechrau gweld e nawr yn y trydydd Ie. blwyddyn bod e'n dechrau dod at ei gilydd. 'Sych chi 'di gofyn i fi walle amser adeg 'ma blwyddyn diwetha Ie. o'n i wir yn dechrau becso bod e ddim o'n i ffili gweld fel oedd e'n mynd i tynnu Ie. at ei gilydd.
a ni'n cael lot o adborth nôl, a ni'n dechrau meddwl, oh my gosh, fel, le mae hwn yn mynd nawr, ond mae fe'n dechrau dod o'r So diwedd. wyt ti'n ysgrifennu fe fel un kind of traethawd hir, neu wyt ti'n neud, like, achos mae ffyrdd o wneud PhDs arall yn fel, like, PhD gan publication a pethau fel hwnna. Sori, na, chi'n iawn, a fi'n gyfarwydd dar broses na sgwennu lan o ran publications, a fi wedi bod yn ffodus Ie. i gallu bod yn rhan o ambell Ie. publication, ond o ran, y doethuriaeth yma, so beth i fi wedi cyflwyno, so yn yr ysgol fyddygaeth, i chi'n goffod Ie. pob blwyddyn fel wneud dim asesiad, beth yw e, fel monitro cynnydd yw e, Ie. i sicrhau bod chi ar y trywydd iawn, a mae rhyw pobl sy'n allanol i'r ymchwil, so fel pobl yn yr aseswyr yn y brifysgol, maen nhw yn gweld bod chi ar y trywydd iawn, a beth nes i cyflwyno yw bod fi'n mynd i wneud cyflwyniad, gwahanol methodolegau, a wedyn cyflwyno nhw fel penodau, so Ie. penodau gwahanol, so bydd un ar y gofal lliniarol, gofal profedigaeth, cartrefi gofal, a wedyn hefyd rhywbeth ar beth i fi kind of wedi dod o hyd i o ran y gwaith mwy biolegol. Ie. Na, yn bendant. So, just ar sail y llenyddiaeth sydd yn bodoli ar y foment, so beth mae'r llenyddiaeth yn... like, be nes ti ffeindio yn yr adolygu'r llenyddiaeth o ran kind of defnydd, efallai nid defnydd y Gymraeg, ond defnydd ieithoedd yn y kind of byd meddygol? Mae hwnna'n pwynt really bwysig, achos o beth i fi'n gweld, a beth sydd ar gael i ni fel ymchwilwyr, mae fe mor cyfyngedig. Mae braidd dim byd. Mae cwpl o bapurau gan arbenigwyr, falle yn y 2004, 2005, 2006, so oedd nyrs lan ym Mhrifysgol Bangor, mae hi wedi cyhoeddi cwpl gyda chydweithwyr hi, a oedd ambell i beth, falle yn 2019 o ran y Gymraeg, ond o ran fel data cynradd sydd wedi dod o arolygon, mae fe'n cyfyngedig iawn, a mae fe'n anodd, achos fi yn teimlo bod fi wedyn yn seilio lot o'r ymchwil i fi wedi wneud ar falle ieithoedd eraill, ond actually fi'n dechrau gweld, mae fe'n really bwysig bod ni yn falle ystyried y cyfyngiadau dy hwnna, achos mae fe'n bwysig bod ni'n dysgu o wledydd eraill a ieithoedd eraill, ond actually mae tirwedd ieithyddol Cymru mor amrywiol a mor unigryw. Actually, mae fe'n anodd i roi hwnna mewn i cyd-destun, so bod, mae fe yn amlwg mor bwysig i ddarllen y gwaith yma, fi wedi dysgu lot o ymchwil gwledydd eraill, mae fe'n anodd i roi mewn i cyd-destun Cymru, a mae actually ffindo llenyddiaeth sydd yn debyg i tirwedd ieithyddol Cymru yn really heriol. Mae cwpl o fel llenyddiaeth i gael yng Ngwlad y Basg, a hwnna sydd mwyaf cyffredin i ni, neu mwyaf tebyg i ni, ond mae fe'n gyfyngedig, a mae eisiau cofio bod Cymru yn mewn rhai ardaloedd yn iaith lleiafrifol, so weithiau dydy falle gwaith sy'n edrych ar poblogaethau Sbaeneg ddim o reidrwydd yn berthnasol, achos mae pobl Cymru o beth i ni'n gweld, heblaw am falle ambell i poblogaeth yn hollol ddwyieithog, neu yn ar y cyfan yn ddwyieithog, so mae fe'n anodd, achos falle bod ni ddim yn trafod language barriers o reidrwydd a fel limited English, le mae lot o'r ymchwil yn trafod. Mae Cymru yn, fi'n credu, mae fe'n, i lot o bobl mae fe'n cysur, a ni'n fwy cyfforddus yn y Gymraeg, a weithiau mae fe yn, i rai poblogaethau, pobl gyda cyflyrau neuroddifrifol fel dementia, mae fe'n angenreidiol bod gyda nhw darpariaeth Cymraeg a'r cyfle i drafod pethau trwy'r Gymraeg, ond fi'n trial
cyfiawnhau pan bod angen ei bawb, a pan bod y cyfle 'na yn bwysig i bawb i gallu trafod ei cyflwr neu ei iechyd trwy'r Gymraeg. Fi'n gweld e'n eitha heriol achos mae pobl yn tueddol o fod yn dwyieithog, ond pan mae pobl yn teimlo dan straen neu yn sâl, weithiau mae'r falle yr gallu 'na i trafod ei cyflwr trwy'r Gymraeg yn llai bwerus. Ma'n heriol. Na, mae'n neud synnwyr, achos dwi'n ffeindio'r un kind of peth achos dwi'n gweithio gyda'r ysgolion, dyna beth mae fy ymchwilio yn edrych. Ond y peth yw, o'n i'n neud tipyn bach yr un peth o edrych dramor i weld beth ydy'r sefyllfa, efallai yn Norwy lle mae lot o blant sydd yn gallu dysgu Saesneg yn rygl, ond mae'r sefyllfa yn wahanol achos yng Nghymru mae iaith lleiafrifol gyda ni, ond hefyd mae'n lot o kind of tensiynau rhwng kind of diwylliant iaith. Dyw e ddim yr un peth hyd yn oed gyda Gwlad y Basg, achos mae mwy o siaradwyr Basgeg na sydd o'r Gymraeg. Ti'n edrych ar Llydew, dyw sefyllfa ddim yr un peth yn Llydew chwaith. A does dim really, sa'n gallu meddwl am unrhyw le sydd ti'n gallu defnyddio fel sail ar gyfer y Gymraeg, achos mae Gymraeg mewn sefyllfa eitha unigryw, efallai. Ti wedi bod yn heriol, ond, wel, mae'n swnio fel fod ti'n gallu cyd-ymdeimlo gyda hwnna. Na, sicr. Actually, ma'n neis gallu clywed bod chi'n teimlo'r un peth. Ma'n od, a fi'n credu, os unrhyw beth, dyw e ddim yn peth negyddol, mae fe'n cyfle nigwe fel yn amlwg mae cynlleied y ymchwil ar hwn, so mae fe'n cyfle wedyn i ddangos sut mae'r Gymraeg yn gallu cael ei lleoli o fewn yr ieithoedd gwahanol yma, ond mae fe yn gallu bod yn anodd. Ond mae'n helpu hefyd, achos gyda PhDs mae rhaid ni cyfrannu rhywbeth gwreiddiol at y gwybodaeth academaidd, os ni'n neud rhywbeth yng Nghymru, wel, yn y Gymraeg, mae'n haws i neud rhywbeth gwreiddiol. I cadw bod yn bositif am y peth, a sa'n siŵr os chi'n ffindo hwn gyda'ch ymchwil chi, ond yn enwedig yn y maes iechyd, achos y straen sydd gan y gwasanaethau a'r staff a'r darparwyr iechyd, mae fe'n gallu bod yn anodd cyfiawnhau pan bod chi'n neud y gwaith yma, a pan bod chi angen pobl i gyfrannu, achos, fi wedi cael e-byst a fel pobl yn ymateb i arolygon yn gweud pan bod ti'n neud y gwaith yma, fel pethau eitha blunt, a mae wedi bod yn, dwi'n yn synnu fi o reidrwydd, ond mae pobl yn ymateb mewn ffordd eitha, lot o ymatebion negyddol, a wedyn chi'n dechrau meddwl, oh my gosh, fi'n rhoi gormod o bwysau ar, fi'n neud i gofyn i pobl cyfrannu at arolwg neu neu cyfweliad, ond mae pobl yn teimlo'n really gryf am y peth, mewn naill cyfeiriad, mae'r dau peg o'n bendant yn bodoli, a mae wedi bod yn hyfryd i drafod gyda darparwyr iechyd, achos maen nhw'n dweud a maen nhw'n dangos pa mor bwysig yw a pa mor pwerus mae fe'n gallu bod i gallu darparu trwy'r Gymraeg, ond traed i cael cyfweliad neb wedi cytuno i cymryd rhan mewn cyfweliad ble maen nhw'n teimlo'n negyddol am y peth, ond maen nhw sicr wedi ymateb yn ddienw, neu wedi danfon e-bost yn mynegu pa mor yn erbyn ydyn nhw, neu fel faint maen nhw'n gweld y Gymraeg fel falle baich, neu achos yn enwedig yn y byrddau iechyd mae disgwyliad i gwasanaethau falle cyrraedd safonau y Gymraeg, a weithiau mae gwasanaethau yn gweld e fel baich, a fi yn goffo cadw atgoffa fy hun, mae fe'n bwysig i bobl, a na pan bod y safonau na, ond fi'n credu pan mae pobl yn byw y reality nawr o trial darparu gwasanaethau o ddydd i ddydd, allai weld pan bod e'n heriol.
Na, yn bendant. Mae'r math eitha'r un peth gyda'r... So, sy'n siŵr arall sy'n gwybod, ond mae'r Canolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol wedi rhoi... Wel, mae Llywodraeth Cymru trwy'r Canolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol wedi rhoi symw arian i bob darparwr dysgu Cymraeg i roi gwersi i pobl sydd yn gweithio yn y maes Gofal sy'n iawn. iechyd. Ie. O, iechyd, ie. Ond o beth, a hefyd mae arian wedi mynd i'r byd addysg hefyd, so mae lot o athrawon cynradd ac uwchradd wedi cael y cyfle i dysgu am ddim. Ond wel, dwi'n tybio, dwi wedi gweld yn y byd addysg, efallai ti wedi gweld yr un peth, ydy mae pobl yn teimlo fel bod lot o straen beth bynnag yn ei swyddi nhw. Fel yn y byd addysg, wedi cael lot o athrawon yn dweud, well, they can't even read, so where does Welsh come into this? Mae pethau fwy yn ei barnau nhw sydd yn cymryd drosodd, ond wedyn mae'r Cymraeg yn kind of i weld fel rhywbeth ychwanegol sydd wedi cael ei token gesture oedd rhywbeth ges i yn un grŵp ffocws, ond, efallai, ti'n gweld rhywbeth tebyg. A pan mae pobl yn gweud na, fi weithiau fel, oh gosh, fi'n dechrau cwestiynu fel, ydy'r ymchwil yma yn mynd i buddio pobl, neu ydw i jyst yn mynd i achosi fwy o broblemau? Ond actually, wrth drafod gyda, pan fi'n cynnal y cyfweliadau yma gyda'r darparwyr iechyd, mae'n atgoffa fi, neu hyd yn oed cleifion, mae'n atgoffa fi pa mor bwysig yw i bobl gallu cael y cyfle yna. A mae lot o bobl yn gweud, maen nhw yn rhugl yn y ddwy iaith, ond mae cael y darpariaeth yna trwy'r Gymraeg yn gwneud byd o les i bobl. A mae fe mor... Enwedig gyda'r gwaith gofal lliniarol, mae cwbl o'r cyfweliadau wedi bod mor pwerus, mae pobl yn gweud fel, dyma cyfle ola ni i ddarparu gofal sy'n holistig i bobl, a mae'r Gymraeg yn ganolig ac yn atod i hwnna, a mae fe'n gwneud profiad cleifion yn hollol wahanol, a mae fe yn newid profiad cleifion, a mae pobl yn gofyn wedyn am y Gymraeg, neu mae fe'n really bwysig i bobl. A hwnna sy'n atgoffa fi bod eisiau parhau dar ymchwil a gobeithio falle rannu yn y llefydd priodol. Mae'n anodd weithiau. Yn wedi pam chi yng nghanol a chi'n trawsgrifio, chi fel, oh my gosh, mae hwn yn cymryd oriau, ond wedyn, pan mae'n dod at ei gilydd, croesi bysedd. Ydy. So, ti wedi sôn nawr am, ni wedi siarad o gwmpas dyllau casglu data, ond ti eisiau sôn am be nes ti yn union, pa fath o data o ti'n casglu, sut nes ti casglu'r data, a wedyn, efallai sut nes ti dadansoddi'r data? So, i ddechrau gyda, fi'n siarad meddwl nôl nawr, so gyda'r gwaith mwy ansoddol neu arolygon, wnaethon ni, dim really dim arolygon i gael, fel pan o'ch chi'n mynd trwy'r ymchwil, llenyddiaeth, oedd cynllunia di gael, yn wedig achos bod y Gymraeg mor unigryw, a cwestiynau walle oedd yn holi am defnydd iaith o fewn y gofal iechyd. Oedd hwnna'n anodd. So, nes i wneud gradd meistr, a wnaethon ni ddefnyddio yr holiaduron o fyna, wnaethon ni ddatblygu trwy fel proses o, os fi'n onest, wnaethon ni peilota nhw lot a kind of datblygu fyna. So, mae'r cwestiynau yn cynnwys pethau really syml, demograffig, maen nhw'n cynnwys pethau fel Likert scales, le mae pobl yn gallu fel ymateb o ran y gweddau nhw, so pa mor gryf maen nhw'n cytuno falle gyda datganiad. So, cytunaf yn gryf, angytunaf yn gryf. Fi'n siarad meddwl, a rai fel mwy na math o beth. Nominal. Fi'n siarad meddwl, a wedyn, wnaethon ni hefyd ar ddiwedd yr holiaduron rhoi cyfle i bobl gadw sylwadau, le oedd pobl falle yn gallu ehangu ar profiadau nhw a pwyntiau nhw. So oedd hwnna'n cynhyrchu lot o ddata
mwy ansoddol a mwy qualitative. A wedyn oedd pobl hefyd yn cael y cyfle i gadael enw a rhif neu e-bost cyswllt. Ie. Os o'n nhw moyn cyfrannu mewn cyfweliadau. So ie, oedd amrywiaeth, so oedd falle data mwy ystadegol a mwy rhifol, a wedyn Meintiol. data mwy meintiol, na'r gair. Dim rhifol, meintiol a ansoddol. Ie. A wedyn, o ran y cyfweliadau, wnaethon ni ddatblygu fel amserlen cyfweld. Ie. Ond i fi'n tueddol o defnyddio fel strwythur mwy, wel, lled strwythuredig, so oedd cwestiynau gyda fi, ond os fi'n onest, o'n i jyst yn rhoi'r cyfle i bobl gweud beth o'n nhw'n gweud, a o'n i'n tueddol o bounce off beth o'n nhw'n dweud. A fi'n really hapus gyda fel mae lot o'n nhw wedi mynd, achos fi yn teimlo bod nhw wedi cynhyrchu pethau really pwerus, a mae pobl wedi defnyddio'r cyfle i falle rhoi ychydig bach o profiadau nhw yn y blwch testun. Mae hwnna hefyd yn ffordd really dda o dangos falle pwer rhywbeth. Ond hyd yn oed yn y bechrau testun nawr, lot o bobl yn dweud, ti'o, fi'n nyrs, licen i cymryd rhan mewn cyfweliad, os dim amser gyda fi, sydd yn amlwg yn hollol iawn, ond fi'n credu, ti'o, ma'n dangos falle pa mor bwysig yw e i bobl, ond just mae'r sefyllfa ar hyn o bryd o ran gofal iechyd yn heriol. So a wedyn o'n i'n trawsgrifio y cyfweliadau. Fi'n tueddol ddefnyddio SPSS, sef fel meddalwedd meintiol, fi'n cymryd, neu ystadegol, le fi wedyn yn gallu dadansoddi'r data sy'n cael ei gynhyrchu o'r holiaduron, a fi yn tueddol o fel splito'r data yn ôl lle ardaloedd sydd yn cael ei ystyried i fod yn cyfran uchel o siaradwyr Cymraeg o gymharu ardaloedd cyfran isel o siaradwyr Cymraeg, mwyn falle cymharu'r agweddau gwahanol fyna. A wedyn, o ran y data ansoddol, i fi'n gyfarwydd gyda fel dull Brawn and Clark, sef fel dull tynnu themau. Mae fe'n 6 proses o chi yn kind of dod yn gyfarwydd gyda'r data, chi'n dechrau fel codio fe, grwpio'r codiau, ffurfio fel themau, a na'r ffordd i fi'n tueddol o gwneud symud o'r data. So, ti wedi wneud cyfweliadau, holiaduron. Wyt ti wedi wneud cyfweliadau a holiaduron yn pob cyd-destun? So, ti wedi wneud nhw yn y kind of meysydd, yn y cartrefi gofal a'r yn y kind of cyd-destunau gofal lliniarol, neu just gyda rai, sut nes ti? Ar gyfer gofal profedigaeth, nes i cyfweld gyda sa'n mynd i gweud cleifion, achos dyw lot o'n nhw ddim wedi cael profiad o fod yn claf, ond pobl sydd wedi cael profedigaeth. So oedd hwnna gyda just pobl cyffredin. A wnaethon ni recrwtio ar gyfer hwnna just trwy fel cyfryngau cymdeithasol. Nes i roi nhw mewn papurau bro, a fi'n credu nath hwnna weithio, achos nath pobl dod ato fi trwy hwnna. A wedyn, ar gyfer gofal lliniarol, oedd hwnna just gyda pobl neu darparwyr gofal iechyd. O ran moeseg, oedd hwnna just yn neud fwy o sens. A fi'n credu walle sy'n ni'n neud hwn eto, byddwn ni o bosib yn edrych o profiad y teulu hefyd, o ran sut maen nhw yn gweld bod e'n buddio falle yr aelod o teulu sydd yn derbyn gofal lliniarol, ond yn amlwg bydde eisiau edrych ar hwnna'n fanylach o ran y moeseg, ond gyda'r darparwyr iechyd, nes i cyfweliad ar gyfer gofal lliniarol. A wedyn, gyda'r gwaith cartrefi gofal, dim ond arolygon neu holiaduron fi wedi wneud. A wedyn, mae'r prosiect arall wedyn sydd yn edrych ar dangosyddion iechyd, a mae hwnna'n
prosiect eitha eang, a mae methodolegau hollol wahanol i hwnna eto. Ie. So, yeah. Ydych chi moyn Ma' clywed cŵl. mwy am hynna? Neu? Ie, ie. Os oes amser, ie. Ie. Um, so, y bwriad gyda'r gwaith yna yw i edrych ar yw cyfrwng iaith cleifion um, yn effeithio neu yn dylanwadu ar canlyniadau iechyd cleifion. Mhm. So, oedd hwn yn dod o papur yn yr Unol Daleithiau a wnaeth edrych ar a yw derbyn Sbaeneg trwy iaith, trwy'r Sbaeneg yn dylanwadu ar fel HbA1c, sef fel y dangosydd iechyd, so glycosylated hemoglobin yw ymysg cleifion gyda diabetes. So, Cŵl. y bwriad oedd i edrych ar hwnna ond o fewn y cyd-destun Cymraeg. So, nath goruchwiliwr fi a fi sgwennu lan IRAS ethics, sef fel y proses moeseg chi'n goffa mynd trwyddo os ych chi moyn cael mynediad at canlyniadau iechyd cleifion yn yr NHS. So oedd Ie. hwnna'n broses hirwyntog yn ei hun, a oedd lot o hwpiau yn amlwg sy'n na am reswm. Ie. Oedd rhaid i ni kind of mynd trwyddo. A nath hwnna cymryd tipyn o amser. Ond a hefyd lot o fel gwaith papur o'ch chi'n gallu rhoi at ei gilydd. Yn amlwg oedd eisiau fel PIS, sef dim patient, participant information sheet, a oedd eisiau lot o fel consent forms a pethau gwahanol, sydd hefyd yn gyffredin o ran y gwaith eraill, ond oedd rhaid i chi mynd trwy lot o brosesau Ie. fyna o ran y gwaith moeseg. So oedd hwnna, a i fi nawr yn y proses le ni 'di mynd mas a recrwtio mewn 2 meddygfa gwahanol. So ni 'di recrwtio cleifion gyda diabetes sydd yn naill ai siarad y Cymraeg neu yn ddi-Gymraeg, a ni 'di hala mas fel pecynnau, a ma' nw'n gofyn i bobl os ma' nw moyn cymryd rhan mewn ymchwil sy'n edrych ar Gymraeg a walle lefelau HbA1c nhw Ie. achos bod gyda nhw diabetes. So, ni 'di neud hwnna, ni 'di cael wedyn pecynnau nôl gan cleifion trwy'r post, a ma' nhw'n gweud, o ie, fi'n hapus i chi fi'n cytuno i chi edrych mewn i fel recordiau electronig iechyd fi yn y surgery, yn y meddygfa. So fi'n mynd nôl i'r meddygfa a fi wedyn yn casglu canlyniadau iechyd nhw. A o'n i wastad yn gwybod bod e'n uchelgeisiol fel prosiect, ond fi'n credu o'n i probably ychydig bach yn naïve a ddim cweit yn deall maint y prosiect, ond nawr, Ie. 2 mlynedd wedyn fi'n gweld oedd wastad fel kind of syniad 'da fi o'n i ddim yn siŵr bod fel oedd hwn yn mynd i weithio, ond oedd goruchwiliwr fi yn awyddus i drio, a o'n i fel pam lai, oedd hi yn cadw gweud fel ma'n bwysig bod ni'n trio, a ni yn cytuno dyna, so ni 'di dechrau casglu'r canlyniadau. Ma' actually dadansoddi'r gwaith ma' nawr yn rili heriol, achos ma' gymaint o ffactorau yn mynd mewn i iechyd rywun, a dim jyst yn amlwg cyfrwng iaith yr ymgynghoriad. So dwi ddim cweit yn siŵr beth 'yn ni'n mynd i neud eto, a ma' isie ail-ystyried hwnna yn sicir. Ie. Ond o ran ysgrifennu hwn lan yn y thesis, bwriad fi yw i kind of esbonio fel 'yn ni 'di neud o ran seto'r prosiect lan, ac esbonio sut ni'n neud hwn ar raddfa mwy, walle graddfa gwladol,
beth bydde eisiau cael ei rhoi mewn lle, achos Ie. mae actually, ni wedi cael rhyw 80 person yn gweud bod nhw moyn cymryd rhan yn yr ymchwil, ond wrth siarad rhywun ystadegol yn y Ie. prifysgol, Ie. maen nhw'n dweud mae eisiau cannoedd a cannoedd o bobl i gytuno i fod yn rhan o hwn mwyn dangos fel statistical power, a dyw e jyst ddim yn bosib, dyw e ddim yn realistig o Na. gwbl. Mae fe'n... A i fi fel rhywun, sdim profiad digon ystadegol gyda fi, dyw e ddim o reidrwydd yn mynd i weithio mas fel o'n i kind of yn rhagweld ei ddechrau, ond fi 'di dysgu, mae pethe'n O, newid, a fi'n rili ffodus bod prosiectau eraill gyda fi hefyd, a fi'n Ie. teimlo bod nhw yn pwerus iawn hefyd. Ond mae 'di bod yn profiad y Ie. prosiect 'na. Ond wi'n nabod lot o bobl sydd wedi dechrau PhD gyda un syniad a wedyn erbyn kind of diwedd y trydydd flwyddyn neu even hyd yn oed yr ail flwyddyn wedi sylweddoli, wel, mae prosiect wedi newid o gymaint trwy'r broses, chymod, ac kind of flwyddyn hyn, mae prosiect yn lot symlach, efallai, dyw hwnna ddim yn peth ddrwg, fel Na. petai, mae'n rhywbeth really bwysig. A wedyn, Ie. mae hwnna'n y cam cyntaf yn y gyrfa, nid y gyrfa i gyd, ond fe, mae rhaid cael pethau i ymchwilio nesaf. Dyna'r Na, yn sicr. gobaith. Ie, a chi'n iawn, a fel, falle dim fi fydd yn neud hwnna, ond fi'n gobeithio falle Ie. os y rhywun moyn neud rhywbeth yn y dyfodol, falle ddim cweit hwnna, ond rhywbeth tebyg, bydde Ie. falle pethau mewn lle bach mwy i ddangos Ie. beth, achos ni 'di goffod roi lot o bethau mewn lle i hyd yn oed cyrraedd y pwynt le 'yn ni nawr. Ie. A rhywun moyn neud rhywbeth yn y dyfodol, fi'n credu bydde mwy o Ie. syniad gyda ni, ond hyd yn oed nawr ni ar y pwynt cychwynnol, Ie. a fi'n credu o ran y doethuriaeth, mae'n bwysig falle bod pethau eraill gyda fi Ie. i helpu, a fi'n teimlo Ie. bod nhw hefyd yn rili bwysig, a fi'n credu pan ddechreuais i'r doethuriaeth, oedd rhyw syniad gyda fi bod angen lot o ddata ystadegol a meintio fel o'ch chi'n gweud, achos o'n i wastad yn meddwl, ma' rhifau, hwnna sy'n dangos fel pwysigrwydd rhywbeth, ond actually mae'r gwaith ansoddol 'na beth i fi'n lico. Fi 'di rili mwynhau Ie. siarad gyda staff a cael profiadau, realistig nhw Ie. o ddefnydd y Gymraeg, a ma' 'di bod yn rili buddiol i fi, a gallu jyst clywed pa mor bwysig yw e iddyn nhw, a o ran profiad nhw, ond hefyd i'r cleifion, a ma'r anecdotes a'r straeon sy 'di dod o hwnna yn rili Ie. neis, a fi'n gobeithio bydd y gwaith ystadegol o'r arolygon a'r gwaith mwy ansoddol, ma' nhw'n cydbwyso ei gilydd ac Ie. yn cefnogi ei gilydd, yn hytrach na ma' Ie. un yn bwysicach na'r llall. A mae pobl 'di bod yn gweud 'na ers blynydde bod nhw'n cefnogi ei gilydd, ond Ie. ma' fe'n gliriach i fi nawr, Ie. Na, wi'n gweld. So, beth, just kind of cwestiwn olaf cyn i'n troi at ein cwestiynau cloi, ydy beth yw'r canfyddiadau? Wyt ti wedi darganfod unrhyw beth? Hoffet ti rannu gyda ni o ran kind of gofal lliniarol, neu unrhyw beth? Fi'n credu bod ni wastad sa'n credu bod fi 'di ffindo unrhyw beth, groundbreaking, nid na beth oedd pwynt yr ymchwil. Fi'n credu y broblem o ran yr Gymraeg o gofal iechyd yw bod cynlleied o falle data gyda ni. O'n i wastad yn gwbod bod e'n bwysig i bobl, ond fi'n credu mae'n bwysig actually casglu'r data 'na ac wedyn dangos e i bobl a rannu beth 'yn ni 'di ffindo. Hwnna sy 'di bod yn bwysig, achos oedd e byth rili am dangos ma' fe'n bwysig i bobl, achos o'n i wastad yn gwbod 'na, a ma' fframweithie mewn lle yn dweud bod e'n bwysig, a Ie. ma' actually nawr y data 'na fi'n gobeithio yn mynd i gallu cefnogi y fframweithie 'na a falle gallu dangos i darparwyr sydd o bosib ddim yn credu yn y Gymraeg neu ddim yn gweld pwysigrwydd yr iaith. Ie. So
fi'n gobeithio bod, fi'n gobeithio na beth yw pwrpas yr ymchwil, ond o ran gofal lliniarol, so mae fframwaith mewn lle, sef mwy neu geiriau, so hwnna sydd fel yn hyrwyddo'r Gymraeg o fewn y byd gofal iechyd. A mae 7 grŵp blaenoriaeth, um, maen nhw'n ceisio fel blaenoriaethu defnydd y Gymraeg yn y meysydd 'ma, so fel gyda phlant, gyda'r henoed, pobl hŷn sori, pobl sy 'di ca'l stroke, ond yn hwnna does dim fel pobl sy'n derbyn gofal diwedd oes a gofal lliniarol. A fi ddim cweit yn siŵr pam bod e ddim 'na, ond fi'n Mm, teimlo wrth siarad gyda darparwyr iechyd, actually ma' fe'n hanfodol bod ie, pobl yn cael y cyfle 'na ar ddiwedd eu bywyd i ddefnyddio'r Gymraeg pan ma' nw mewn poen, achos ma' nw dyna'r cyfle i pobl gallu rannu fel ma' lot o'r darparwyr yn gweud, dyna'r cyfle i bobl rannu beth sy'n bwysig iddyn nhw ar ddiwedd eu bywyd, a ie. heb y Gymraeg, dyw e ddim yn cael yr un effaith i lot o bobl. Na. Na, yn bendant, y dylai pawb cael yr hawl i farw yn ei iaith ei hunan, ond y be. Dyna'r... Ie, a fi'n cadw 'na beth yw kind of teitl ar hyn o bryd, fi 'di teitl y prosiect yw Ie, Yr Hawl i Farw yn Gymraeg, a ma' fe'n rili bwysig a i pobl o bob oedran, t'wod dyw gofal ie, lliniarol ddim yn jyst i un grŵp oedran, ma' t'wod pobl o ie, bob oedran yn a bob yym poblogaeth yn gallu derbyn gofal lliniarol. So ma' fe'n bwysig i'r claf ac i'r teulu, a hefyd i'r pobl sy'n darparu gofal iechyd. Ma'r staff, ma'r nyrsys a'r meddygon a'r physios yn dweud yym yym pa mor bwysig yw e. Fi 'di bod yn siarad gyda darparwyr sy'n siarad Cymraeg, ond ma' hefyd mm, tipyn, o leiaf, wel, fi'n trio meddwl nawr, o leiaf 2 ddim yn rhugl yn y Gymraeg, ond ma' nhw'n trial dysgu achos bod nhw'n gweld yym ie, y gwahaniaeth ma'n gallu neud i bobl hyd yn oed sydd yn rhugl yn y ddwy iaith, ond ma' actually gallu clywed yr iaith, ma' fe'n rili galonogol, ie. ac yn gwneud byd o les. Ie, mae'n fel ma' dy gwaith di yn swnio'n rili bwysig, a gobeithio bydd rhywun yn y llywodraeth neu rywle arall yn kind of pigo fe lan ar diwedd y daith a, neud rhywbeth gyda fe, achos mae'n swnio fel bod yn bendant ma' kind of angen neud rhywbeth i sicrhau bod pawb ar cyfle, ond Ie. ie, Na, fi'n gobeithio bod fi 'di trio bod yn ymchwilydd da, trio fel cadw at bod yn non-biased, ond yn amlwg fi'n siarad Cymraeg, a ie, fi yn dod o ardal fi-Gymraeg, ond hyd yn oed yng Nghasnewydd fi'n teimlo bod e'n bwysig. Ma' pocedi o siaradwyr Cymraeg, a walle bod e ddim yn flaenoriaeth, ond ar draws Gymru ma' siaradwyr Cymraeg, a ni'n trial cynyddu niferoedd y ie, siaradwyr Cymraeg, so ma' fe o bosib yn myn' i fod yn bwysicach, neu dim falle'n bwysicach, ond bydd fwy o angen o bosib. So ie, fi'n gobeithio bod e'n ie. myn' i neud Yn un gwahaniaeth. Os ni'n cyrraedd miliwn o siaradwyr Gymraeg erbyn 2050, bydd un mas o bob 3 person yn gallu siarad Cymraeg, a ma' hwnna'n lot o bobl sydd angen sydd angen cael triniaethau neu unrhyw beth yn y Gymraeg, so mae'n bwysig, ti'n iawn, Ydy, ie. Ond hyd yn oed nawr, fi'n gweud bod e'n iaith lleiafrifol yn gyffredinol yng Nghymru, ie. ond mewn rhai cymunedau, Mm, Cymraeg yw'r prif iaith. Ma' fe'n iaith mwyafrifol, a hyd yn oed mewn falle ysbytai lleol, dyw'r falle'r darpariaeth ddim 'na am gwahanol resymau, fel staff retention, ie, yym hyfforddi, ma' gymaint o bethe myn' mewn i hwnna, a ma' pethe'n ca'l eu rhoi mewn lle er mwyn cynyddu, ond ie, ma' fe ie, dal yn bwysig, yn sicir. ie, yn bendant. So, ma' hwnna'n kind of darparu segwe reit neis i'n cwestiynau cloi. A mae'r cwestiwn cloi cyntaf ydy, beth mae pobl yn gallu wneud i ymgysylltu â maes dymchwil yn fwy? Oes 'na podlediad, llyfr, unrhyw beth mae pobl yn gallu wneud i kind of dysgu mwy am y Gymraeg a, wel, maes dymchwil mwy nag unrhyw beth? Yym, w! O, fi'n trio meddwl nawr. Yym, so i fi wedi
trial fel rhoi Instagram at ei gilydd mwyn... Oedd e i ddechrau yn credu mwyn trial recrwtio mwy o bobl i gymryd rhan mewn gwahanol prosiectau gyda ni. Ond fyna fi'n trial rannu pethau a mae'r byrddau iechyd, mae dysgu Cymraeg, mae Comisiynydd y Gymraeg ar Instagram a maen nhw weithiau'n rannu pethau o ran defnydd y Gymraeg. A mae Comisiynydd y Gymraeg yn maen nhw'n neud fel diwrnod, fi'n credu croeso Cymraeg yw e, neu rhywbeth fel 'na, neu le maen nhw fel yn hyrwyddo jyst gweud cwpl o eiriau bach fel shwmae, neu sydd yn amlwg mae gweud ambell i air bach os 'ych chi'n dysgu yn gallu gwneud yn gallu newid profiad rhywun achos maen nhw'n falle'n clywed y Gymraeg, maen nhw'n clywed shwmae yn y coridor neu yn yr ysbyty neu mae'r derbynydd yn gweud shwmae a mae fe'n neud profiad rhywun yn well falle achos bod nhw'n teimlo bod y Gymraeg yn cael ei croesawu neu bod nhw ddim yn neud fuss os maen nhw'n gofyn am y Gymraeg achos 'na un peth a mae'r fframwaith mwy na geiriau yn gwneud maen nhw'n trial falle tynnu'r baich oddi ar y claf a gwneud y Gymraeg yn fwy croesawgar o fewn y byd gofal iechyd. A just plug arall, sori. So i fi a goruchwylio fi wedi cyhoeddi papur yn ddiweddar sydd yn trial dangos pa mor bwysig yw e o fewn gofal sylfaenol, so fel primary care. So os mae dy pobl diddordeb, allan nhw ddarllen hwnna hefyd. Fi'n credu na gyd sydd 'da fi. Na, wych. Na, diolch. A wedyn mae hwnna'n dod â ni at ein cwestiwn olaf. Yn efallai i ti, mae'n cwestiwn pwysicach ydy, beth wyt ti'n neud i cadw'n sane yn ystod y PhD? Achos mae PhDs gallu bod yn heriol, yn enwedig pan ti'n ymdopi gyda pynciau dwys ac yn drwm. So beth wyt ti'n neud i cadw'n sane wrth wneud y gwaith ymchwil? Cwestiwn da. Bita lot o siocled. Bita lot o siocled. Siarad y ffrindiau. Fi'n rili ffodus fel o'n i'n gweud bod gyda fi criw sy'n gymdeithasol iawn yn y swyddfa. Fi'n byw mewn tŷ gyda myfyrwyr meddygol eraill a maen nhw yn amlwg so nhw'n neud ymchwil ond maen nhw'n delio gyda straen hefyd so ni'n neud pethau dyn gilydd ffrindiau eraill fel o'ch chi'n gweud fel Meg a Alpha nhw sydd wedi neud doethuriaeth maen nhw yn deall falle'r ochr 'na tymed bach mwy siarad y teulu a heb swnio'n rhy cliché ymarfer corff ma' hwnna 'di neud lot o ma' hwnna 'di rili helpu fi dros y blynydde diwetha redeg fi'n ran o clwb redeg a ma' jyst yn enwedig dros y misoedd mwy gaeafol a oer a glaw ma' actually cael clwb redeg a cadw fi'n ma' fe 'di cadw fi'n gyson o ran mynd mas a gwneud rhywbeth gwahanol. Fi ddim yn tueddol o wneud lot o waith adre, ma' raid i fi cyfadde. Unless bod 'da fi rhywbeth yn dod lan, falle cyflwyniad neu rhywbeth i cyflwyno a fi ddim 'di cadw at timeline fi. Fi yn tueddol o gwneud y mwyafrif o'r gwaith yn y swyddfa, peidio cymryd adre. So ma' hwnna falle yn help. A siarad y ffrindiau teulu yn bennaf, hwnna. Na, wych. So cwestiwn olaf te ydy ble mae pobl yn gallu diffeindio di? Nid yn gorfforol, ond ar-lein. Os ydych chi eisiau rhoi gyfeiriad, fi'n mwy na hapus i roi fer awyr, ond... Really? Okay. Sa'n cofio beth yw enw'r Instagram yn iawn, ond so, cyfeiriad Instagram ni, os mae pobl moyn, sa'n rhoi llwyth mlaen, ond na ac yn y man, postio rhywbeth, yw Welsh and Health 1. So, Welsh and Health 1. Wych. Diolch. Diolch, Maisie. Na i roi dolen i hwnnw yn y disgrifiad. So mae pobl yn gallu ffeindio Welsh a Health i ti. Na, wych. Diolch yn fawr.
Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Ymchwil ar y Gweill. Heddiw, clywon ni am brosiect Maisie Edwards sy'n ymchwilio am defnydd y Gymraeg mewn cyd-destunau meddygol. Os wnaethoch chi fwynhau'r sgwrs hon ac hoffech chi glywed mwy o straeon ymchwil gan ymchwilwyr ledled Cymru, sicrhewch eich bod yn dilyn Ymchwil ar y Gweill ar eich hoff lwyf am podlediadau. Diolch eto am wrando a byddwn ni nôl gyda mwy o ymchwil yn fuan. Diolch pawb.